Suatu sore di hutan hijau, Lilo si tupai mendengar suara aneh. Ker, ker, bunyinya pelan tapi menyeramkan. Lilo ketakutan dan memanggil sahabatnya, Bimo si gajah kecil. Tenang, kita cari tahu bersama, kata Bimo dengan berani. Mereka mendekat ke balik semak. Jantung Lilo berdebar. Ternyata seekor anak burung tersesat dan menangis kelaparan. Bimo mengangkat anak burung itu dengan belalainya, dan Lilo memberinya buah. Tiba-tiba, ibu burung datang dengan sayap berkilau. Hutan pun bersinar indah. Pesan cerita: keberanian dan kepedulian bisa mengubah rasa takut jadi kebahagiaan.